Nah, hewisa tawere me föna kan lö tali nilo. Iya, iya. Ha, ada dawere ue. Arada ni laro ba lewuö. Siduhu, siduhu. Bermodel ia, nia la tipeke ia. Bersih, me mo'arara nuete dania. Mo'arara ia ba da'ö, ödöra da, wolö tögödöra da tuada. Wolö sölö dadari khö aweda. Oh, samake ödöra de ira matua. Ira matua. La samake ladari. Ui da lawe, fangombaru da lawe. Lau. Ah, me mo'arara, ibahe molö. Tohare molö safusi. Labokai, lö mi söbi ita ba lata ahani. Tasöbi ira lau fa'ötö'ö. Idanö polo andre. Oh, labe'e nueno ma'e fama'ötö niha. Fama'ötö niha ba lata. Ha. Na bia. Ba moböhö-böhö niha ba lata, tema la'öbe mane ya'ia berita ba tau. Lasöbi banuada. Lasöbi mo'aetu mo'ahani ira. Namada Belanda laina. Laina. So ya, makam nia da udah keramik itu. Na mau bilang bongkar-bongkar nia, apa na di jolo-jolo. Iya. Informasi, dia bilang camokai, atau camokai. Masih fefu so ba da'ö. Ba da'ö dania. Ah, me mo'ila, me mote'ala ira, ifawua banua. Hari bale. Fasa kara, lao itu fasa kara, Bahele Calu. Bahele Calu, lau. Ba labua. Itu ba labua ba Coroma Asi. Ba da'ö so cuada Sibuyu Haru. So ba da'ö cuada Tapio. Soli. Ah, maka da'ö so da cuada ira Tapio, ira Staca. Da'ö so cuada da ba, ada so cuada ba bagumu. Kihai si kayo si lö ono. Dini ba bagumu. Ada danö ba mareta, i'otarai Coroma Asi labua. Oh, heta sto ba idanö usö. Milik ba joda ba bagumu, mui serahkan kepada, mui serahkan ke negara da. Irugi ada. Hai na oila rabu-rabu nia, silakan. Lau benua niha, silakan ada itu. Memo kala ba Belanda, kala isi Jepang. Iya, iya. Belanda angkat kaki. Ijajah cuy ita cidania Belanda, lö arara ijajah cuy ita Belanda. Ijajahania ka, börö namada Soekarno sae, amada Soekarno, iya, iya. Maju ke depan. Belanda ada hata so rintis, rintis ia. Kita di bawah naungan jajahan sabada. Tahu 45 sah ini ita benar resmi merdeka ita benar. Tumbang Belanda sabada. Iröi Indonesia. Memo arara lö susah, kan segi tölu lalada, segi tiga. Bale jalulu ena. Iya, iya. Imane Balanda, lö cocok. Tapi dakö. Lawe kabe. Lau ba hele juada salulu, töi niha bö. Hele juada salulu. Oh, da'ö lamane hele salulu. Hulö zi mane hili ono Zitoli bale. Iya, iya. Ara mate yo tena hili ono Zitoli, gunung Sitoli. Si mane ki joda hele, ba hele joda salulu. Tena hele joda salulu di, iya, iya, di nia burota da. So hele ya do. Irugi ada. Ayo ini segitiga. Padahal labe hari bale. Da'ö labe kota. Banua da ba da'ö la aböla fadöni di börö lokasi. Iya, iya. Mo catat hukum ita me mo hani Belanda. Iya, iya. Lö, total lö tebela kuliawa. Börö la fadöni ira tua da tuhenöri nai kumulö. Ira tua da, ama da tua da tuhenöri ama wati. Iya, iya, iya. Lö la tehe. Harus ba da'ö. Ah, memang da'ö, ba da'ö irugi. Ya da. La ilurus ke mata Belanda. Ah, yo tabe hele jalulu. Bukan hele jalulu. Hele juada salulu. Hele juada salulu. Siduhunia hele juada salulu. Iya, hele jalulu. Iya. Nah, gimana ceritanya wabah? Ah, secara singkat ba Lausa ada, bale. So, gini. Apa fana kita coda ba Lausa? Ba Lausa daya, wa. Iya, iya. Sunyi senyap kuliah nölö niha mae. Ba sekitar nöri Lausa balai tane. Ini do nado lö datang tiga dan ya sejarawan batu-batu megalit mado lö setimpal, lö si mane da'ö. Nah, inilah usaha. Börö momoi merat, momoi misefo joda mae börö danö. Ada lai bedanya börö danö, me ihipa ke danö ba Gunung Sitoli tumökö. Uitagö karapa ba da'ö. Tenga wa'afade me fönanö ku wa'atua-tua, wa'akayo. Fade me fönanö laipa managö. Situ. Yö ube khömi nono alawe 12 cafotu. Dehu karapa andre. Laba-labe wa'ohadi nono alawe ni ba laba. Sara döda hö, iwa mfanö tao hö. Ba mbewa köku. Ha, la, ila, ba hili ono zi tolima he managö ia. Adi börö dani itu mökö dan lowe. Hanya ni ha. Iri möi ta'i dali karapa, iri oloi itu. Apa dö fahulu karapa. Nyamara, kagu mada manina. Ada labe hairu biala fatörö mi lau ko wasa bakada labe deni cora berdaan. Awalnia, me mofanö ira mai moroi ba komoda. Coda ada sida tölu, bahoya. Bahoya. Ya. Tölu soi ira, ada tölu mo'ama ira. Si hö wana hönö, si hönö lazira. Si wana hönö matona toröi. Matona mofanö. Si hönö sara toröi. Sara möi ba dan mirawa ba kedama-dama murni. Iya. Ba Majö, ba Majö. Ba Hili Barujö. Situ. Barujö. Ha. Sara möi ba gade. Ye da kada mabota Mayor Ui. Ononia Bremen, Junior Bremen, Kapolsek Bukan. Ya ka metejo, oh, ya ka keturunan nono Lazira. Iya, iya. Mofanö, lasawa burune. Ada la, be, oya bua burune la pada, oya de la burune, ada la bedanya burune la, terus di bakawa. Beberapa tahun itu burune. Ada balajora burune de. Bua kai tu'u. Dörö döinia burune. Lö ara mira mio ba wanauru. Oh, so zi lalö göi ba wanauru. Ia ira te manö, tidak telu fo manö anu. Lau. Sara nono zi hönö, matona nono zi wana hönö, fefu nono Lazira. Larudu ba wanauru. Maka dö, Tetarou ira beberapa tahun. Mofanö nono zi wana hönö dan nono zi wana lasawa yawa kela-kela ba kacua. Lau. Tölu na nomo yawa tu. Atela Rajo, Bahoböka. Banua Bahoböka. Banua börö kela-kela. Andrö na hano mura coda no ma'e. Sarani, nia si kayo batu balabua ono zi wana hönö. Irugi makhölö na ötö. Ono matua. Ono Lazira de, mofanö isawa Hili Pakoa. Mofanö ono zi hönö isawa Luha Coso. Ba zi so ira Yusue Lido ya neno. Iya, iya. Ha. Mofanö Lazira zi lö ara zi ba Hili Pakoa jauh keturunannia. Fanö ya ba Lausa. Pada saya tetero ira. Irugi balada janeta ira ya wakadö. Oh. Lö mofanö dödö lakoji nomo Gabarate. Iya, iya, Gabarate. Gabarate, coba. Sumatera itu berarti bakal. Lakoji nomo. No se, lö omo me föna. Hatali anu. Alasawa kadeto. Adeto börö alabawa nahama. Nah. Ba zinao na ranu sekolah de, ada na hata coda mabati. Mana cino-cino. Raya ba khö so ba lölö kiai no adalah sawi Ramada Madinah. Ada danya alua mulu. Mi ai ba mala fita tu ada. Asawa yawa. Berarti me börö ta, Pak? Börö ha wa so lewatö niha balada andrö ira kehai andre. Berarti no toröi ira andrö, mowanua ira. Tenga ha so wanua, udah kota ini. Dah pusat. Oh, no kota ha börö ta. Kota, no kota da börö ta. Ulö li salu dua demena ya da. Komo ba da'ö manö pusat. Lö kecamatan bö'ö ba komo ha komo manö wa meno. Ba de pusatnya ba lölö kehai ya de. Nah, lalu itu lahusa lölö kehai. Lölö kehai. Daerahnya baka dari daerah dusunnya lölö kehai. Töi umumnya lahusa. Da'ö ni mesti lahusa. Ulö mai töi banuania bakha lölö kehai ya. So daerah si so. Iya. Börö na kehai manö beberapa. Aku dulu kehai. Lah, fao niha Belanda bakha Kadrökö. Yaŵa no so niha Belanda. Yaŵa no so niha Belanda, ba zinga hö ya. Aduh, faoma so lewatöra. Faoma so lewatöra. He kehai, he. Iya, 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 iya. Begitu. Nah, ceritanya. Setelah ini Belanda pindah ya udah. Pencar-kancir ini ya. Lah, ba Niha kehai me selama so ira bakha andre, hadia so gözi mate ira, so lewatö ira bakha andre? So. So lewatö Cina. Suada ama, suada si yado. Suada si hian. Ya, hadia di börö wa lafotöi Alahusa. Na lafotöi börö ta banua Alahusa, adalah bedanya Alahusa. Me manawuli ia moroi ba danö Padang, moloyo ia. Ya, gitu lahania, ibe ia ifasoso göna khö donania, khö niha mbanua. Göna. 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 Lasoso göna andre labali'ö nukha. Be loyonia. Lau. Ya, gitu lahania. Hulö, mai, la, aga beda hulö ujung, itu dah ada. Si padan. Manawuli ia lafotöi si padan, ia bale mufana tau. Ya, gitu lahania, setelah gitu. Khao. Lau. Ifahöna kowi nibougö nuku, sarawawa yo balaco. Sarawawa yo balaco. Be yaŵa bowa tabu. Yohe wama'ici khönia. Öila wama'ici. Ui. Töla golalu. La fuyu. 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 Awa yohe höno, möi, mofa'anö mangara'u. Mawai khönia fefu kadena mai. Yohe gana'a. Safalui-lui yohe ana. Safalui-lui ladari. Mofa'anö danö Padang. Manawuli ia, mo sarawa, ia khönia sarawana. Imane mi'ila i, so ini bahasa rado. Lawania. Lau na lamane bö khöra mise fono. Asi. Ada dinya laut. Lau la. Mi'ila lö gilö nihadö ya ba gacuadö. Töinia khöra hö. Ia huta. Lau. Huta. Lau hanya huta ba. Ada bö di gilö niha. Gacua si lö möi-möi ia ita. Akhöda atua. Döinia huta. Ia he. Ia ba mi'ila nitanö da'ö fakhe. Laja. Ia hana. Lau hana. Ada dinya sawa. Sawa. Lö ila hana. Iya, iya. Sawa. Iya, iya, la. Lö sawa ha. Si tara-tara tu bapak. Ba gade isilang döi Lahusa. Ia laut, hutan, sawah, so ba Lahusa. Adi döi Lahusa. Laut, hutan, sawah.